Hi everyone, welcome back to my channel. So my family members khan sob kene ase, aru sob na bhal thakibo na. So aji toh moi alag guitar khan na banabo, aru manu khan bishi electric guitar la bi banai dibi koi thakise. To electric guitar la moi time napai kena moi next time banai dibo kena. To apni khan ke update kori dibo next time. Hoile bi etia toh moi old stock khan manu bishi price khan hudi thaka para ami etu khan olop koi dibo. Aru etu logote apni khan old stock lobole ase koile toh Kohima te thaka manu khan Kohima te bi moi pathai kena ase. Moi contact number Kohima la toh description te dibo. Apni khan tate jai kena etu contact kuribi etu brother ke, tai la hath para apni lobi de koina apni janai di ase. Kohima te thaka manu khan karne de. To old stock Kohima te bi pathai kena ase. Phone number description dibo. Etu brother ke contact kuribi. Aru tate etu logote moi logote ki ki price range khan ase aru ki ki ase etu koi dibo. Aru apni khan etu channel tu notun thakile subscribe kori dibi aru share kori dibi. Aru moi store ase Purana Bazar, Domino's Pizza basement te ase de. Eni Domino's Popular Bakery, near Popular Bakery, Domino's Pizza la building basement te ase. So etia ami khan logote eneka ase, manu demand kuri thaka ami khan logote tripod ahi kena ase. Apni khan lage ase koile toh, tabe height khan bi aru quality bi bhal ase. Etu la, etu la bag bi pai jabo na. To apni khan etu sob lobole ase koile toh, etu khan bi pai jabo. Etu khan toh 2500 range te ase. To apni khan ke discount hoi jabo. Apni khan through YouTube para ahi koile toh. Aru etu logote apni up down kuribole ase, kiman feet lage ase bi pai jabo. Aru sabi etu la khan grab na, etu bi di kena ase, aru handle bi di kena ase de. To apni khan etu bi lobole ase koile toh, etu store te available ase. Aru etu logote apni khan ke old stock la dikhai dibo, old stock te aru eman mota ahi kena ase, baby guitar de. Baby guitar ahi kena ase, etu toh 1100 te ase de. Baby guitar, kun manu bishi baby guitar khan demand kuri thaka toh, moi logote stock available ase koina janai di ase, baby guitar khan. Aru ami khan logote etu laga ase. Sabi, apni khan logote toh sob chutu mutu dagi khan thakibo de. Kunba toh olop damage ena thakibo, hoile bi dagi thaka ena na, etu khan ase. Aru etu toh 1500 te ahi jabo de, 1500. Aru this time te khali baby guitar te hi bag ase, dusra te bag nai de. To apni khan etu janai di ase. Etu toh 1100 te ase, baby guitar. Ena hoina tai khan aru etu la bi ase, baby. Olop thik color olop jai kena ase, olop chutu mutu jai kena ase. Etu toh 1700 te ase. Aru etu bi 1700 te ase, tai khan olop thaki thakibo. Ena hoina moi khan te lefty, kun lefty khan ase, etu karne etu condition bi bhal ase. Sabole thakibo. Etu toh 2000 te ase. Aru ekta lefty yate bi ase manu toh. Aru etu right ase, lefty tari thakibo. Aru tare baby guitar black color te bi ase, etu bi 1100 with bag pai jabo etu toh. Ena hoina lefty green color te ase, 1700 te ase. Ena hoina manu te 1600 laga ase. Etu toh 1600 ase de. Ena hoina aru piche te 1800 la bi ase, 1500 la bi ase, sabi na. Aru manu te 1400 la bi ase. Apna aru piche te manu aru 1800 la bi ase. Apna sabo paribo na. So, etu khan available ase koina janai di ase. So, ahibi moi la store te, apni khan ahise koile aru etu toh 1200 ase de, etu toh 1200 na. Ei tai khan thakibo. Etu condition te olop etu toh olop damage hoi ase. Hoile bi sound karne apni khan etu bon kuribo paribo de. So, etu ase. Then ahibi store te aru bag khan bi available ase. Aru saman toh ahi thakibo. Walkie talkie lage toh walkie talkie bi available ase. Ya, ukulele la bag bi available ase. Aru guitar khan aru notun stock khan bi ahi ase koina janai di ase. And thank you so much. Kun time lana moi la video sai dise. Sob ke sob bless kuro. Bye bye.